Tomthil ningol du ubada yamnak na yenglaga lay wakhalda kurino nebu manglo tay bunglo mamito amuk noiragi yengi yamnak na adum yenglaga lay thazana sidakar o nangbu wadro ningol du isingdagi karaaga wadro di kaino nahimda lay wadro Simukanda powdery gram kanda fadorige adonang singam to pork drop pure law adi thorasi hoy asi herga ani tu bila hoina leiba dom dala e Tomthin ngasai digi ningolda adum yenglaga leibani adubu moigi manakta lakpaduda masaktu hena mek singla e Tomthin hena ngakpa haibadu oiri khanghaudana machinda satkaurui ningthia Tomthin gaurukpaduda moisindu Tomthin yenglae Niluna kananu thoiba noi khangnabro Tomthin mamana haridu khumde ningoldu onsilaga nang ningthi ningol ngakna nati bilana madi abi kawani bungo yamanaba ningthi duga yamna maramukpa angang ni aikhoi thajaga tinabani adu abe nangbu kyam pharage ningolna khara phari ima nge phumdu ichasiri hoi thajana mu abe sing ningol ising do loraga thai aduga makokti liba phidu lauthoklaga mamaidu sataitu e Tomthin di ngasai digi ningol di yenglaga leibani masak mane na chingarambadu khetnaba khradi urai ningol di masam yamna sangi aduga ningthina masam teli lengban adwai di ka e aduga ningol gi chimbal gi mathakta mayak yamna sengba sambru amathungi ningthi di sambru du thungde si anisida mui ani gi khetnaba haibadu oire atai di kari mata khetna de mami manaton machimban khetnaba leite Tomthin sor asamba mohandore e Nilu machana pana ningthi di yenglidu ma ubada nokmi hai e Bema isadi onthokna nungsi khreda nangi mingdo abi haidai ne ningolna hoy onthokna sana khreda ichagi saksiga mingsiga iham phajare tu asina egi chanu pani noina hanbra moina hanbra khangde Bilana mu maron oramni aikhoi thasiki marone masu adudi chapchare asi haraga nokmi tawraga ningol di yenglaga lei Tomthil wakhalda khuimasti irang amane asamna waring hek amu sanaraga nga phaba hunakri ngek pharaba matung matam thengchilakpagi moi punna nga phamina balak pasingdu mai mem chetpa hunari ningol hoisu moina lakmina ba misingduga maim lom da hankhri bila hoi moi punna maim lom da lai wari tawdana niluna bila matam ama punna aikhoi sida laaga nga ga punna phamina balak pado nungai bani nungsida matamdo bila suno aga adugi mahaugido khambagi natro nang sida umglaise Nilu suno aga adugi natradi karigi oini asi harga ani de nokminai nei tamo biren hoisu yaura adi nungai dawni chetni na tawrambani aduda madu khudakta thabak ama chatpagi hajilaba aduda chatning na lehore nongmala o punna aduga pullasi matang sabada punna laage Anidu thanigi wari sana dana nungai na gaminar e Tomthin di tumina manglaga chatli ngaki matung mai meure Niluga Tomthin gasu ngak phamlaga wari watai tawre aduga pung mari taslakpa daida mayim dahnaba amu gari da thauraga thogla e asumna sumlakpana mayim yobada pung manga taramle Nilu gari dagi kumthara e Tomthin na ma chango
ai Grishan hoida amta chalukhige asi harga gari du thaudoklaga thokri Nilu waga ngangba amata nanghaude phatchat ki ban hankri ngehaki matung Tomthindu Grishan hogi sumangda gari du khamlari gari daki perprakum tharaga imungda kaukawdana changlai Imasia Chemsi Bye Rasina Tomthin nang lairo Ne Imasi hoidi kanam leitro Inam siga sargadi thabak chakhi aduga ibiyama gripana hospital dagi halakri bungo budi magi kada leramni oh adudi magi manakta changlurage Tomthin ngaikone Tomthin chakki tawrambadu chapleplaga nene kidorage Rasina bungo do asaidagi karimata chaw habiyadi sarga khara launa khidana sauraga lehobani nang khara tawraga kari no nini se makiko amta chamino oi nine chana badu da piro ai tawge oi hoi chango ai sana ba sema age oi asi harga Tomthindu Grishangi kada prapkar aga changai Grishandu sofa du hiplaga makhong namana makhade yalaga TV remote makuna pairaga kakak suraga pisumduda suksinaraga TV du yengli kanala ika tabanete Tomthin Grishangi matawdu ubada Grishan yengliba mamit mapa chapsana satlawna lepsili Grishan kanano haiduni yengkhalai atubu Tomthin oirambaduda hiplambadagi sat hawalaga phamli Grishan na Nangdi sidaga dawlaiba Tomthin na Nangse aina nemdala kudingi Nangi pishum anise hekta naksinarga lay misibu Nangbu adum suktuna lerabo Koino masagi dum krasupani Hoini masagi suppaduna mani Nangi se masagi dagi krahenba Jari kaino Nangna namitar kasi laise kidulaino Oi akoi palimga thaba ma chaluni ada thengrini netradi nasai la kuyaba koi thognu chaluba ngaiko thabakalai ngasai ningthiga masak Rasi tanjaduda chanaba puduna changai Tomthin se si jaminaro ado nang chaka sakhrasiko nine chakti jaroge iharni Grishan na koinu chakrase Nine Tomthingi sapo yare charaga hanaba hoi se nahini chaminaro ko dudi nini chak thagalurage asi haram laga thokri Tomthin na us bai ai fur tani ba ima hoi desu kashwaramdi charuge ba ai nonda kinu ma pawminage na lakpani Grishan na hoi pawmelo aduga saksu sakro noi palenga pantogada haikrage Asi harga Grishan phone da loktoklaga Nilu da call tokshili Nilu su satpai Hello Grishan na Hello ima Tomthin do chaksaraga ithilage magi chaha purano hoi ado yamna di thenganu ko noi thengoi da khidawi thengdoino adum chaksaraga paira dawne phare adudi hoi thamage ma phone da kaklaga Tomthin on silai Hai kre pakaluranu nang thuiriko birenga dilugagi single piece Tomthin namu phuraro sanahal galai magagi macha oktobo aise ngasaidagi saunu lemini ko ai am solakano haido wado sasairo chi hauti sakse Grishan khangalawre yare haido wado sadairo Tomthin sor asama muhandore aga Koino nangna yam laknarsa mangnem nungai tiko nang nong duda haigadrona thoiki thing sing laini aise yam warjani Grishan na os kuin mandro khanam yaudi haidu ado point law Koino nangna aiginu pi onana sandu ne haido aina aise Mayam khangan oirati aigi duda dum tawko una tainaba kya nungairoiba Grishan pisum sukla nangi nupi
Konana Karionava Tom Tinna Nati Odum Godoro Natragatoxinero Narang and a phone the Haikivado Oina Muning Single Laboratory Grisando Matandang Kalaga Kangaudana Pafang Nula E Kuinumerang in Haikibaduki Nangse Ojito in la Inine Ki Kibajani Is Kibaga Mutali Doise Nankibagina Trolaise Oi Maniva Kigeto Biniba Otuhainko Oingra Monkey Nuaram Deva Aidikande Hekaraba Sikok say tea pibum see the pali kango. Oh, I gi coxina tea pibum the paladi, Nangi coke today, Moy to pump the panjile. Pogidalakano, a simbakin harisi, Nangse Antoni, Nanging Tito, Palmadi, a heavy giko. Luide Odo Nangasi, Suolerimse, Konagamu word on Narino. A coisanalga, Lamaga Michang Oraga, I tendagatorini. Nang Morabanato Gristan Tom Tinding like a lay, Tom Tinna Nang the Sunga Moraga, Suogasu at Lermisibukaigino Kushi Mani Kusito Bill, I Jackraga, Kusido, Makalam Neto Bioro Kuino, Choksakidone I Sarage, Chalage, Sonova Kurino Masibo, no imadasu, Hapur no high cravane. I know in a Panacha Kanabado, Tanning Deva, Adugini, Nipa Lactrina, Chalogitowa. Jailo, Makadapomuse, which is Simsu, Alamani, what is Sauce? James Sidaka, Best Ordana, no Pantohola Pamatum Ubakiti, Nateko Nungai Kijeda. Kibade, Machichiki never, Aduga, a fox isu, or Tubelure. Yai, cook maslo. Asi harga ani de kumthara e moi de kumtharak pada gripa phamlaga leirambadu ure Tom Tinna Jimsia Gripa mamai du leitu araga How nanga cycle lebro chaksaraga hankrodana Hoi Lao noi ki khara wari sarga kok sabase khra kokpeya bringi Asi harga nupani de laaga Gripa ki manakta phamle e Tom Tinna Kidawagi Koksino, Ivana took nurse bro. Gripana, Hoi, Navaina took nurse Harry. Kuigino, Ivaidu, Sono Chujalo. Me could Jimsy, Mosoksu, Satin for Zeriba, Doctor Soriba, Sitabu, Kai nurse Harrisiba. Grishana Kamina Bombino, Mosok Pozagera, Doctor Ogera, me Kumuto City. Tom Tendo, Canon Doctor E. Grisandi Nokti, Adu Haragalay took like a lay, Gripasano Aga Ebu, Yamna Kumuto Brene, Tom Tin. Tokti, Yam no again of same seaway. Noisy diva Asamna, what is sanaring a Mamaga Mapagasula Aga, Punamu, Jaxa took minari. Namita Sanahal, Grishanda, Kariswaidre, to Minale Cree. Grisana Taudana, Tom Tinsu, Maim the Timbi Cree. Asam Taudana, Namikrani Haukraba Matundani Langlen, Kolesalaga, Magi Kada Changlaga, Mamarasi the Kol Tawi Rasi, Satpari Satoy Langlena Ima, Gatorigi, Tabaktoribo Kolik Lusilibani, Aujupudi Lore. Katoragi Langlin ngak to mina leraga Koleski form fill up tona bahari Odo Asi haraga to mina laikri Rasi machagi waduda sat hari Oh nangari numita toge hari no Kandi Ay hausi nangina nakta lakpadi paraktarani Nang hayin aigi nakta la odudi Langlen karimata kumdi tumina lay Satoy tabro Mapam di kangiko Hoi Ado nang lakpadi pung kaya da laktoy ba College toloppada pung mapanda
Hoi, pare, adu da lau, ima da thulage. Adu thamage ko. Nana magi thapak mating pangu ko. Nang da na lay beto no. Pare, adu di thame ko. Asi haraga rasi du kol ka kri. Lang lensu pondo thamkraba matung. Pamung machi du da tapna pamthara e. Adu ka manak da lay riba phone da yeng laga. Ngasai kai panduna lay ramba mapi du chen thara e.